Opgepasst, opgepasst! Eventuell musekalesch Feeler sinn an eisem Podcast bewosst net verbessert ginn. D'Kandidaten a Kandidatinnen an eisem Podcast si keng Sänger a Sängerinnen an och de Serge huet déi Stécker ni virdru geprouft. Dofir, wann dir e Feeler fannt, kënnt der e gär halen. Vill Spaass! Si mer gutt? Yes. Does my heart feel so bad? Does my soul feel so bad? Does my heart feel so bad? Does my soul feel so bad? Edwin Alleng. Why does my heart feel so bad? Why does my soul feel so bad? Yeah, nice. Does my heart feel so bad? Does my soul feel so bad? These open doors, these open doors, these open doors, these open doors, these open, these open, these open doors, these open, these open, these open doors. Firwat hues de hues de dat Lidd elo erausgesicht fir fir matzebréngen? Éischtens well den Text mech beweegt an ech fannen dem Moby seng Musek gutt an och einfach well hien als Mënsch fannen ech tiptop wéi en sech engagéiert, well ech selwer eben am Déiereschutz engagéiert sinn an jo dat sprécht mech dann un an jo verschidde vu sengen Videoe sinn zwar, jo, se sinn net grad ermuddeg, wéi sees de, se maachen engem net onbedéngt Mutt, well se awer immens negativ sinn. Mee bon, iergendwéi kënnt awer dat Positiivt dann zum Schluss trotzdeem zum Virschäin, dass een net soll opginn an jo. Ok. Esou wéi hei am Lidd dann och e bëssen Why does my heart feel so bad, also schonn net grad, net grad gutt drop. Nee, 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 guer net. An dann awer These open doors, whatever that means, mee iergendwou ginn Dieren op. Genee. Als Kand vun Immigranten, ech mengen, hues de selwer matgemeet, dass et net ëmmer einfach war. Du hues dech hei ëmmer tëscht zwee Still gefillt. Du hues deng Famill am Ausland an dann, du bass awer anescht, well s de eben deng Vergaangenheet, deng Wuerzele matbréngs. An jo, deng Eltere sinn, also meng Eltere waren eben Aarbechter an et war net einfach. An trotzdem wollten se einfach dat Bescht fir ons, fir dass mir hei eng besser Zukunft hunn. Vu wou sinn si komm? Ma meng Mamm ass aus Polen a mäi Papp aus Spuenien an si hunn sech eben hei kennegeléiert. Si hunn sech hei zu Lëtzebuerg kennengeléiert? Jo, jo, genau, jo. An du bass hei op. Ech sinn hei op d'Welt komm, jo, genau. An awer fills du dech, also hues du awer, wéi s du gesot hues, e bësse gefillt déracinéiert trotzdem, obwuel s du hei op d'Welt komm bass? Jo, mee dat ass, also dat huet sech awer herno lues a lues mat der Zäit huet dat sech awer agependelt, dass ech mech ëmmer méi als Lëtzebuerger gespuert hunn. Ech wollt hei mäi Liewe maachen, dofir hunn ech mat 18 och direkt d'Lëtzebuerger Nationalitéit ugeholl, well ech eben hei mäi Liewe wollt maachen an och fir mer verschidde berufflech Weeër opzedinn, fir fir herno vläit. Als Grondschouljofer kënne Fouss ze faassen. Wat s de lo bass, oder? Jo, wat ech lo sinn, jo. Et war fir mech no der Première net esou evident, wat ech duerno wëll maachen an dofir hunn ech mol an d'privat Aarbechtswelt erageschnuppert, hunn an enger Immobilienagence geschafft, hunn um Findel geschafft, Als Korrekter bei enger Imprimerie an jo, dat huet mer awer e bëssen, jo, gewisen, dass et net esou einfach ass. No der Première e puer Joer geschafft, oder Genau, genau. Wéi vill Joer waars du ënnerwee? Oh, do war ech awer och als Chargée de cours ënnerwee, esou dass dat awer eng 6 Joer waren, jo. Okay. An dunn hues de nach eng Kéier studéiert? Du hunn ech herno den ISERP gemeet, jo, fir dann den Diplom an der Täsch ze hunn, well d'Situatioun als Chargé war deemools och net esou einfach an onsécher, jo. A war dat dann net ze schwéier, wann s de scho 6 Joer geschafft hues, fir dann ze soen, elo ginn ech mol nees zréck an d'Schoul? Natierlech, well du gëss erëm behandelt wéi e Schüler an deemools war dat eben nach aneschters an den Enn Nonzeger. Lo hautzedaags huet ee warscheinlech all Alterskategorien, well vill Quereinsteiger do sinn, mee deemools waars de awer ee vun deenen Alen an Jo, an dann hues de nach niewelaanscht e bësse gejobbt, fir fir dat dat Ganzt e bëssen dann ze finanzéieren. An nee, et war net einfach, mee bon, et huet een awer missen derduerch an et ass gaangen. Also eis Eltere waren och elo net immens streng an esou, och wa meng Mamm als Polin immens kathoulesch ass an esou weider. Dat huet mäi Parcours och e bësse gezeechent. Mee jo, mee et ass awer elo net, dass dat eng streng Erzéiung war. Also mir haten schonn, dofir hu se mech jo och schnuppere gelooss. Ech mengen aner Eltere soen, no der Première méchs du elo däi Match a fäerdeg. An dat wollt ech, also et war scho wichteg, datt ech e bësse meng Erfarunge konnt maachen. Déi Relioun huet eng Roll gespillt, sees de. Hei kann een och scho bal, e bëssen e reliéise Song, e bëssen esou Gospel-méisseg. Ech weess, datt de Moby och dofir esou Sample vu Bluesmuseker benotzt huet, dat och e bësse matspillt. Why does my soul feel so bad? These open doors ass vläicht och e bëssen, kann een och reliéis interpretéieren. Wéi eng, wéi eng Roll huet d'Relioun gespillt fir dech dann? Du bass einfach do eragebuer, du has kee Choix. Also ech mengen, du bass all Sonnden an d'Mass gaang, du has däi Reliounsunterrecht nach zu där Zäit an et war souwisou an eiser Gesellschaft iergendwéi verankert. Ech mengen och d'Lëtzebuerger Famillen, d'Kanner hunn d'Kommioun gemaach, do war dat guer keen Thema. An et ass réischt herno, wéi ech an de Lycée komm sinn, wou s de dann herno Deuxième, Première d'Méiglechkeet has, Ethikcours ze huelen oder Relioun ze wielen. An jo, ech hunn dat weider ni a Fro gestallt, well wa mer a Pole gefuer sinn, dat war ëmmer, d'Masse ware strubbelvoll an dat war schonn iergendwéi, krus eng Gänsehaut, well déi Leit esou dorunner gleewen. An mee bon, also no mengem Papp sengem Doud, jo, war dat fir mech dunn awer eriwwer. Do hunn ech d'Saachen ugefaang méi a Fro ze stellen an jo. Does my heart feel so bad? Does my soul feel so bad? Why does my heart Feel so bad Why does my soul feel so bad? Nice. Ass mir e bëssen héich déi eng Zeil do. Ja. Mee jo, cool. Et ass haaptsächlech, also viru 14 Joer, datt et mam Déiereschutz ugaangen ass, wou ech eng asbl mat zwee anere gegrënnt hunn. Déi heescht? Amis à vie asbl, jo. An. Jo, do kriss de dann natierlech och en Abléck. Ech mengen, du gees bei Leit, déi dech kontaktéieren, well se Hëllef brauchen, mee da kriss de och en Abléck, wéi et bei hinne mol doheem ass. An heiansdo hues de Famille, wou s de am léifsten d'Kanner giffs mathuelen, wou se dann zu 5 op 60 Quadratmeter hausen an, jo, du kriss den Hond da mat, mee d'Kanner dann net. An du weess, dass do Mesurë sinn, dass d'Kanner geschwë placéiert ginn. dass hei villes zu Lëtzebuerg net esou roseg ass, wéi et erschéngt. An dofir meng Aarbecht an der Schoul, dat ass elo net einfach esou, dass ech déi Ausbildung gemeet hunn, mee ech mengen, d'Kanner leie mer och immens um Häerz. An jo, an du wëlls hinnen natierlech och eppes Guddes mat op de Wee ginn, och wann s de awer ëmmer den Drock hues vum Programm an esou weider, mee dat kriss de ëmmer agebaut. Dofir, also Déieren a Kanner sinn schonn zwee Pilieren, déi mech a mengem Liewe begleeden. Da beréieren d'Mënschen dech grad esou wéi d'Déieren. Jo. Ass dat ee Level, wou ee seet, als Mënsch, als Déierefrënn, e Mënsch an en Déier sinn déi grad esou vill wäert oder wéi denkt een, denkt een doriwwer no? Ass d'Liewe gläichberechtegt souzesoen? Sinn op deem Punkt ukomm. Also viru 14 Joer, wéi meng Kolleegin mer gesot huet, hei op eisem Dëppefest kënne mer keng Thüringer méi verkafen, well ech menge mir maachen dat elo Vegan, fäerdeg. Mir si fir all Déier soll fir eis genau sou ziele wéi elo d'Hausdéier. An um Ufank war dat komesch fir mech, well ech nach net honnertprozenteg Vegetarier war. An dunn herno, elo hautzedaags, wou ech selwer Schwäin, Hénger, Hénger, Schof hunn aus schlechter Haltung, Also déi hu genau esou Wäert wéi en Hond oder eng Kaz an. Oder wéi e Mënsch. Oder wéi e Mënsch, jo, genau, jo. An du hues dann déi Déieren och bei dir doheem, oder wéi? Jo, mir lounen e Bongert, wou mer déi Déieren halen an och wou d'Kanner mol oder Teenager laanscht kommen, fir dass mer e bëssen iwwer Déierschutz schwätzen, iwwer aartgerecht Haltung, jo. Jo, aartgerecht Haltung. Et ass jo och esou, datt d'Leit och vläicht bannendran Déierefrënn sinn a gär en Hond hunn oder esou. An da, wéi s de sees, bemol, si kënne se net halen oder se ginn dann och net aartgerecht gehalen. Dat ass jo dann net wierklech gutt fir d'Déier, ne? Jo, mee dat ass eeben e grousse Problem, dee mer säit annerhallwem Joer hei zu Lëtzebuerg hunn, wou ech mech eeben iergeren, dass mir et net fäerdeg bréngen, säit annerhallwem Joer sinn ons Asyler strubbevoll an et si Liste d'attenten do, et kënne keng Kaze, keng Muppen opgeholl ginn. A firwat schafe mer net eng Struktur fir déi onvermëttelbar al, krank Déieren, déi dann do Am Asyl vegetéieren, firwat net do vläit esou en Altersheem, en Gnadenhof fir déi Déieren, déi souwisou kee wëll, an da géife mer an engems erëm Plaz an eisen Asyler schafen. Jo, mee bon, do kënnt een net un an dat dauert erëm, wéi dat eebe sou oft ass. Déi Lénk ass awer déi Partei, déi a mengen Aen sech ebe fir all déi Ongerechtegkeeten, déi mer an eiser Gesellschaft hunn, immens engagéieren. Si sinn aktiv, si fäerten net ze schwätzen. An dat ass eben dat, wat mir un déi Lénk esou gutt gefält an net einfach ëmmer Jo, et ass alles schéin, et ass alles gutt an et ass awer net esou. Voilà, an dofir ënnerstëtz de déi Lénk mat denger Kandidatur och am Osten. Genee. Bass du aus dem Osten oder Nee, ech sinn op der Grenz. Elo wunnen ech am Osten säit iwwer 10 Joer an jo, genau, nee, mir hunn elo do eng flott Ekipp an jo, probéieren. Da gesi mer dech gläich an der Chamber wahrscheinlech. Ah, dat iwwerloossen ech anere Leit. Jo, den Engagement gëtt jo net fir, fir onbedéngt just fir an eng Chamber ze kommen, well et weess ee jo souwisou quasi bei déi Lénk, datt dat net wäert de Fall sinn. Mee trotzdem ass den Engagement do an och däin Engagement am Liewen, am Beruff, an dengem, an dengem, an denger Asbl fir d'Déieren. Wou, wou kënnt dat hier, denger Meenung no? Dat kënnt einfach. Deen Drang. Deen Drang, jo, dat fir sech ze engagéieren, fir eppes ze maachen, fir net nëmmen ze kucken an ze soen, dat do ass net an der Rei, mee dann och selwer eppes ze maachen. Wou kënnt dat hier? Éischtens denken ech, dass et och e bëssen eng Charaktersaach ass, well et fält mir immens gutt op, wat ech méi al ginn an och Leit kennen, déi soss engagéiert waren, dass dat op eemol mam Alter offlaut. Ech weess net, firwat dat esou ass. Bei verschiddene Leit fänkt dat klengt Feier, wat an engem lodert, iergendwann gëtt et ëmmer méi kleng. D'Leit soen ëmmer, Wéi packs du dat? Mee et ass wahrscheinlech dat, wat mech undreift, einfach déi Ongerechtegkeet, déi do ass, an einfach net opzeginn, och wann s de nëmme kleng Saache beweegs, mee et sinn alt déi. Voilà, an et muss einfach weider kämpfen. Maja, maja, ok. An heiansdo fillt een sech eben esou wéi hei am Lidd, oder? Genau, oft. An dann? An dann awer weidermaachen. Awer weidermaachen. Jo, heiansdo lauschteren ech awer och méi positiv Musek. Oh, et ass jo awer zum Schluss uplifting e bëssen. Ja. Mee esou ass et jo och am Liewen, ne? Genee. Mee wéi s de sees, effektiv, mam Alter, ech weess net, wéi al wéi al bass du? 41. 41, jo. Maja, ech sinn 53, si mer ongeféier eng Generatioun. Mee do mierkt een, jo, déi Flam, déi bei verschidde Leit ausgeet, dat ass vläicht eng Form vun Desillusioun och. Oder et gëtt een zynesch an da besser einfach weidermaachen an Dieren opmaachen. Da komm mir sangen eng Kéier. Why does my heart feel so bad? Ech hunn einfach opgehalen. Du muss awer weider. Why does my soul feel so bad? Why does my heart feel so bad? Nach en Tour. Why does my heart feel so bad? Why does my soul feel so bad? These open doors, these open doors, these open doors, these open doors, these open, these open, these open doors, these open, these open, these open doors. Why does my heart feel so bad? Merci. Merci och. Voilà. Moby. Yes.